Gargano. Ho fatto quella strada che ha costeggiato lì sotto. Poi vedi che c'è un altro lago là dietro. Sì, sì, difati. C'è un po' qualche nuvola là, poi siamo venuti su da quella strada lì. E poi stiamo salendo su di qua.